Уйбаан Аммосов Һунтаарбыт ылбаҕай мааны ырыаһыта. Кини олоҕун устата уоппарынан тутааччынан үлэлээбитэ. Билигин сааһыран Хибиэрэп Кыыл Уолун аатынан улуустааҕы норуот айымтын киинигэр харабынайынан үлэлиир. Олоҥхо үлэлээбит уонча сыл буолла охраннигынан. Ол иннинэ Татыйына уоппарынан сылдьыбытым уонна тутуу туппутум уонна ол онтон өссө ол иннинэ ыттыска уоһэтта сыл бодобуостаабытым. Ото хамныһы дьэр үчүгэй үлэлиир Мин это постоянно хайын аайы бригадалаахпын дьиэ тутабыт хайын аайы уончалыы дьиэни тутабыт. Ол бырааттарбын илдьэ сылдьабын бригада гынаммын. Уйбаан ыллаан бардаҕына, киһи барыта иһийэн, астына дуойа истэр. Кини иллэҥ кэмигэр ыллыыр, Өрөгөй ансаамбыл кыттыылааҕа, Казаньҥа, Кытайга, Саха сирин үгүс ырыа күрэстэрин кылаан кыайыылааҕа, бастакы үрдэл хаһаайына. Бу күннэргэ дойдутугар Ырыа олоҕум аргыһа диэн айар киэһэтин тэрийиэҕэ. Ырыа киһи олоҕун киэргэтэр, чэбдик оҥорор диэн санаатын бу курдук үллэстэр. Ылыһыдьар үчүгэй, маннык дьон ортотугар сылдьаҕын уонна ыллааҥҥын санааҕын тиэрдэҕин. Мин ыллаатахпына дуоһуйабын бэйэм бэйэбиттэн уонна эрчиллии курдук бэйэм татыынарыҥ туохтууруҥ барыта үчүгэй Чэгиэн олоҕу түстээн, Һунтаар киин балыыһата Хаастаах дьоҥҥо Хибиэрэп киинигэр доруобуйа дьаармаҥкатын тэрийдэ. Манна хараҕы, дабылыанньаны көрдүлэр, хаан анааһын туттулар уонна эт-хаан эрчийиитигэр сүбэ биэрдилэр. Лугуновскай доктор эҥин араас сыһыаннаах дьоннор кэпсииллэринэн эн бу кроссворд эҥин таайан судоку таайаҥҥын ханна да барбаккын диэн деменцияттан именно хааныҥ эргиирин тупсарыахтааххын, түргэтэтиэхтээххин, били застой туран хаалбатын курдук хөп. Ол именно бу атахпытыгар баар диэн. Бу икроножный мышцабытыгар насос курдук үлэлэтэрэ. Бу хамсааһын Сибиэрэп киинэ аҕа саастаахтарга Көмүс саас мичээрэ диэн лааҕыр чэрчитинэн тэрилиннэ. Маны таһынан лааҕыр кыттыылаахтара Элгээйигэ түмэллэри көрүү, көрсүү тэрийиэхтэрэ. Биһиэхэ бу үлэбитигэр Сибиэрэп киинигэр доруобуйа дьаармакатыгар сырыттылар. Ону таһынан эбиэт кэнниттэн уруккуну ханаанахтан индийскэй киинэни көрдүлэр. Онтон бу алтынньы уонус күнүгэр Элгээйи нэһилиэгэр Элгээйи ытык кырдьаҕастарын кытта көрсүһэ, шеф-таһа таххаары сылдьабыт. Онтон Һунтаар киин библиотеката сылын аайы аҕа саастаахтарга тэрийэр компьютерная грамотность диэн үөрэҕэ ыытылынна. Бэйэлэрэ даҕаны астаах дьоннор элбэх киһи этэр биһиэхэ бу бэйэбит гынан, бэйэбит сатыахпытын баҕарабыт дииллэр. Оҕолор үксүн холотоһуохтанан сибээстээн биһитини үөрэппэттэр дииллэр. Ол иһин маннык үөрэхтэриллэрин кинилэр эмиэ олус сөбүлүүллэр, умсугуйан туран кэлэн үөрэнэллэр, таһин сатабыл ылан бараллар диэн саныыбын. Саастаах дьоҥҥо маннык үөрэх олус наадалааҕын, тэрийээччилэргэ махтал тылын сылдьыбыт эрэ бары аныыр. Ворка киирэн бэчээттииргэ, папка оҥорорго, папка угарга, уонна таблица оҥорорго, хурк-хуруйарга, ону эмиэ сохраняйдаан барытын уурунарга. Уонна бу наадалаах электроннай почтаны үөрэттибит. Бартыһаан кулууп мин эмиэ эдэр этим диэн дьоро киэһэ тэрийиэҕэ. Ону таһынан биир дойдулаах кырдьаҕастарбытын Дьокуускай куоракка баран көрсүү тэриллиэҕэ. Ыллыахха, хас биирдии күнтэн үөрүөххэ, дуоһуйуу ылыахха. Күнтэн күҥҥэ анаан Сунтаартан Тускулана Горохова, Кабельянова.